Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong angkangpi inglong kedo a-Karbi atum tovar kavedet pen ajok kesodet abang aphan kacharchong pen kachevan nang. Thangthang niphai 21, lakha 26 Duarbagori constituency Diring polling keparlo Diplumukh Kangbura Ingti arong arat nonpu arni sitame kacheleng atovar kememedet ajok kesodet abangphu Langtuk Ingti aphan keso kelangji aphan pura inglong pen thoi an kepaleji aphan pe aja-e pen nangkacharchong nang. Lasonsi Karbi Anglong inglong kedo a-Karbi atum kacheleng atovar kememedet pen ajok nonpu arni sitame kesung alongsi dolang. Lasonsi pherangke atum kahumri dam along kethekpon long pen kachinipon ateng pulotangte Diplumukh Kangbura Ingti arong nonpu arni kacheleng atovarsi jasemet kesung thekpon longlo. Lapen Diplumukh Kangbura Ingti arong arat atum sitame keduk kesung alam pherangke along nangpachinidun. Bangso along kacheleng atovar kememedet pen ajok penang an kesung chetongpon nanglo pusi pachinipon. Kesung alamthe ke lapu henlo, jasemet hithi borwa kedam kevang lapen sodet un-edet ahut kacharchongpon lapen anparta hospital ahem lele ako chevoi-jui anparta so-arlo keso along kasiksak thevik anut pen ke tovar dambom ahut nampi ajo oso amahang pathekplot lapu-an akesung anta chetongponlo pusi hadak arat atum pen nangpachinidun. Lason thakthaksi pini Langtuk Ingti tame arji dingklui pen keso ketirok ajok sai jokje hospital an kachevan anta pe aja-e pen tame nangcharchong pen van nangkoklo pusi pachinipon. Lapen non amat kesodet abang aphan Kohora Model Hospital an kevandetlo bonta tangka kaduri dokok amat kasiksak dokoklo. Lasi bangso along kesodet abang lapen Kangbura Ingti arong arat pen Duarbagori MAC mate Education in-charge EM Richard Tokbi aphan kerap kachehangpon. Laso along non kevangji along ajat nangrapre pusitame tovar abang kacheleng mesenji aphan nangrapvek nangji pusi Team Karbi Anglong kejapon KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Doctor Numal Momin lapen Duarbagori MAC Education in-charge EM Richard Tokbi lapen Jo pini pu nangrapvek tha pusi Diplumukh mate Kangbura Ingti arong pen keso kachevan. Lasi langlo rat atum jo. Napana nelitum ke sorkar pen nangkele ke ajat ta ave. Ajat ta avepin. Na hemso heihui ta nelitum ke longle. Job card. Job card ta aphrang ke do ta non aphi an ke avedet. Orunodoi. Orunodoi ta long-un-e. Old age pension. Lahai ta avelo. Lahai ta sab ta long-un-e. Ave. Nanglitum ladak konat polling dong puridun ne? Diring. Diring polling si puridun di. Te nanglitum ladak, haladak Diring an ini ke thoi an kedamdet aphan ko-an bak kilometer bak dolang tovar aphan abang ke? 15. 15. 15 laso along. Laso along an do. Lasi nelitum ke adap aphrang pen dam mati ke hadak vote tame jok nongle. Vote jok nongle. Kedam kevang tame dukpik. Lapen atovar tame kosonsi kangram. Kangram. Lapen arleng heihui do. Kedam kosto tame pik dukpik. Nanglitum. Kosto pik. Lo. Tame nelitum apor pen nelitum chetongdunji sitame kopi apotsi pini arni development tame nelitum ahormu. Aphan development ahormu ke nelitum aphan nanglele. Nanglele. Lapen nelitum aphan ahisap avedet ason. Anta dak local nanglitum arong political keklemdun abang do ma? Booth president. Ini. Ante jut nanghumri re. Nanghumri re di. Hai la Rajen Ingti atum nanghumri re ma? Vangve latum. Vangve pin di. Ante kopilo ante nanglitum non kevangji aphan ke development nangpale tu pusi nanglitum chiningriji ma? Non abang ke nelitum kachiningri abang ke lahelo, tovar kedam nelitum dukpik an. Lasi tovar ke nanglang nangji, lapen nanghumri si tovar kosonsi kedam keduk kesung man nangchini asonte mesenji pulo. Athema nelitum keso heihui lapen barikha isek nelitum kahelat dukpik an. Lasi lahaihui akesung nangchini pulote lahai prapjin pen nangrap nangji, la tovar abang ke nelitum aphan prapjin pen tovar abang ke nangpivek nangji. Nelitum kevang chiro tame tovar ke kevang ke siksak thek tang ladak, haya. Ladak rong do ma rek ta tindedetji tovar vangbom ahut ke, tame ladak an nanglerok pulote monit atum ko-an ne ladak keduk kesung pensi do nanglo. Ante Orunodoi mukha ke longdun-ik ason do ma? Longle nelitum ke. Thangta longle pini. Orunodoi longle. Hemso ta longdunde di. Hemso ta ave. Thangta ave, job card ta ave, hemso ta ave. Job card ta avelo, thangta avelo, dak ke nanglang bang masi avelo. La tovar kave pen ajoklo ma mante kopi pensi pupo labangso? Kalang lo, la tovar kave pen ajoksi bang bang ta avedet, nanghumri bang avedet ason lo. Ante la keso ke-un-e ahut ke kosonlo nanglitum la tovar kave ke kacheponpon ke? Lake kecharchong pensi chepon nanglo. Tangte la Khatkhati along puthot opium kenep ponthulong. Pini Thangthang achiklo niphai 21 adap porphai 8 apor malom Khatkhati Police Station keparlo A20 BN CRPF UC ASI GD D Sri Niwasulu AW lapen police staff lapen OC Khatkhati PS lapen supervision SH Ravi Gill AC lapen SDPO Bokajan alanglitum naka checking kepado ponbom un ahut National Highway 39 atovarpi SBI branch Khatkhati along ihum Manipur anatthu pen kevangbom Golaghat anatthu kedambom line truck bearing registration number CH 01 TB 6791 along pen hom 8 opium pangrumpet 1.145 kg kenep ponlong. Kenep ponlong atum amen lake Harkesh Singh, arta ningkan 38, asarbura amen Sohan Lal, Hangola, Panchkula, Hongola, Haryana, Satnam helper, non amat raikom saikhi atum pensi kedo-an asai cheparideng ponlo. Tekso English LP School along non puta kejun alang avarsai ave. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet lakhai 2 Dolamara angkang Chekso Mohiram Bey arong along Chekso English LP School along kejun alang avarsai kavedet ajok charli osomar atum aphan jinso meme asonsi thekponlo. Labangso LP School along pherangke atum kahumri dam ahut kethekdam long ateng ke labangso school adung along akimi ringvel kaselam thekponlo. Bonsitame non abangke aring sitame patangtedet ajok pangramsu asonsi do. Lapen ringvel kekim kepatangtedet ajok charli osomar aphan phere rap meme asonsi thekponlo. Lasi majok le lason asai keklempon patangtedet sitame kepatangthuji aphan havar arat atum pen Education in-charge EM Richard Tokbi lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan hadak arat atum pen kachiningri pedopon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Cherding, kono ladak lang jun longle ke osomar atum ke he. Kalang di. Ring patangtedet mati. Oh. Te non itum dak nanglanglo anke laso ring abangke tangtedet nangnak lo he ke klem ke klem hoilo anke patangtedet lasi laso keklem atum marsi klem ini ke chijun mana itu. So, kalang di. Atum si klempon kali dun long ke. Oh, te kecharli osomar atum bang an do ladak laso school along? An do, hali te do. Bang 20 bang 30 lapu an bang. Bang an ke aveji bon bang 18 ne, bang 19 ne si do-an vetlo bon. Kalang ke di. Te labangso school pen nanglitum pine kachirapdun do, lapuson do ma nanglitum ini sitame? Abang si tundun he. Kalang ke di, an pine si tundun bang ke di. Non abang tundunde dorma longle de mani di bang tundunde de. Kalang ke di. Te labangso school along master pine ke ante chevang-ikver ma? Chevang, chevang ke he. Chevang ke di. Laso chiklo bang mate suti ende lama an ke dak nelitum hem adung Korea hon si pathan ton. Kalang di. Ke non ke laso hulustur apotlo bon, bang haihedetlo bon. Oh, oh, oh. Te lang kejun longle ke arjiding opo nangnak te, ya, an ketunji punon ba osomar atum lang junji pute konat pensi lang vanvan lo te? Hadak langroi vansi vanvan ni. Langroi alangsi osomar atum hadak pajujunlo. Langroi binong kali he mane hapu langroi pen hapu longchor do. Longchor pensi vanvanlo. La osomar atum aphan sitame nanglitum la langroi alang lapusonsi pajunjunlo bo. Junji ninghang atum aphan ke. Oh. Te nangtum abang non ma ke kejun alang abang ke siksak-ikpiklo, dak abang ke. Siksaklo lang ajun abang ke. Kalang di. Ajat avarsai sitame nanglele la. Nanglele, thangta nanglele la. Oh. To, chaklo. Te la lang kejun longle pen akaprek te la toilet ahem umkha kosonlo, barpi barso chiti ahem abang ko-an mene hini? Non long kosonji neli ta vangvedet. Kalang ma? Non long bang lang de neli ta iridunpo amat dorma longle amat iridunbomlo. Kalang de. Nanglitum men chethan-ikji ma nangli de? Neli men ke Kasing.